वो तन्हा कौन है, ओ बादशाह वो कौन है, ओ मेहरिबा वो कौन है, क्या ऊंची शान है। अल्लाह अल्लाह उसकी सब निशान है। अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है। अल्लाह अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। अल्लाह अल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह। अल्लाह अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह। La ilahe illallah. Allahu Allah affeder günahı. Allahu Allah alemin padişahı. Allahu Allah yüreklerin tenahı. Allahu Allah İşit Allah dertimi bu ahları. Rahmeyle bağışla günahlarımı. Hayır eyle hem akşam hem sabahlarıma. Hasbi Rabbi zallallah. Allahu Allah ma fi kalbi gayrullah. Allahu Allah Nur Muhammed sallallahu. La ilahe illallah. Allahu Allah Ya Rabbel alemin. Allahu Allah صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله الله املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمؤمنين. الله الله حسبي ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله نور محمد صلى الله. الله والله لا إله إلا الله. الله